Tere tulemast Võrumaale, Kütijoru puhkekeskusesse, kus toimuvad augustikuus Eesti mäest laskumise meistrivõistlused, mis on ühtlasi ka Baltikumi karikasarja viimane etapp. Siin täna 10. augustil kroonime me Eesti meistrid ja Baltikumi kõige kiiremad mäest laskujad jalgrattal. Meil on siis täna ette valmistatud 2 rada. Vasakul on esimene rada, paremal on teine rada. Vasakpoolne rada on selline järsk Kütijoru spetsial, kus siis sõitjad peavad hakkama saama väga teravate kurvidega, väga teravate laskumistega, mitte ei ole keskendutud väga palju hüpetele, vaid on pigem just väga tehniline. Ja teine rada on siis selline, kus me oleme pakkunud rohkem nagu bikeparki ja show'd ja Armin Pilv on siis need 2 rada ette valmistanud ja sellel teisel rajal siis näeb rohkem väntamist, pikki sirgeid, suuri ilusaid kurve ja hüppeid. Nii et lähme vaatame, mida Kütijoru meile täna siis 2 rajaga pakub ka. Kuidas see võistlus siis täpsemalt välja näeb? Jalgratturid tulevad liftiga üles, panevad endale ankru siis jalgrattasadula posti taha või jalge vahele. See aitab neil siis mäe otsa saada, et ei peaks energiat kulutama ja tõukama, sest et see võtab maru palju aega. Kui nüüd jõuavad üles, kogunevad siia mäe otsa ja neil on siis valida treeningutel kumba rada sõita. Võistlustel ratturid lähevad siis stardiplatvormile, nad kutsutakse numbrilaua alusel vastavalt kategooriale. Tavaliselt siis kõige aeglasem sõitja kategoorias on esimene ja kõik kiirem sõitja siis stardib viimasena, et hoida seda pinget siis finišis üleval, et kes siis lõpuks võitis. Lükkavad enda esirattaga stardivärava lahti ja meil Eestis on 2 rada, sõidame mõlemad rajad läbi ja liidame kokku ajad ja siis summeeritud aeg pannakse siis pingerea alusel paika ja sealt selguvad siis võitjad. Ja nagu te näete, minu selja taga on siis finišijoon markeeritud sellise erksa värviga, et kui sõitja tuleb, siis ta täpselt näeb, kus ta peab selle viimase tõuke tegema, et saada siis parim aeg kirja. Ja aega meil võtab siis finišis selline laser. Stardis juba nägite, kuidas siis käib värav lahti, esirattaga lükatakse aeg käima ja laser siis paneb all kinni. See on meil siis hetkel esimese raja finiši, teine rada on täpselt samamoodi ja võidab see, kes on ülevalt alla kõige kiirem. Pane peale ja paneb hüppek. Super! Ja poiss 52-30. Nüüd aastast 2016 olen siis mina korraldanud Eesti meistrivõistluseid mäest laskumises. See üritus täna siin on minu 10. järjestikune aasta. Selle ümber on tekkinud siis selline suurem tiim. Me oleme siis kasvatanud meie sõitjate arvu nüüd juba ligimäle 100 sõitjale ja Lätis siin eelmisel võistlusel oli üle 130 osaleja, mis tähendab, et tegelikult see sport on lõpuks ka vaikselt buumimas, et meie kõver on nüüd murtud ja see liigub ülespoole, et nüüd ei tohi alla anda ja tuleb selle alaga edasi tegeleda. Mis vahepeal juhtunud on see, et Eesti Downhill on saanud endale esimese Euroopa meistri
noore Rico Mäeuiba, kes siis Mariboris Euroopa meistrivõistlused noorte kategoorias võitis ja just hiljuti ka tuli tagasi Euroopa meistrivõistlustelt 3. kohaga mehed juunioride kategoorias. Nii et meie madalast Eestist, kus on ainult väikesed künkad, mägesid meil ei ole, on kasvanud välja väga kiired sõitjad ja kui me tuleviku peale mõtleme, siis Eesti downhill võiks ikkagi areneda spordialaks, kus meil on mitte ainult 100, vaid paarsada sõitjat ja nendest paarisajast sõitjast siis kõik ka litsenseeritud sõitjad, kes siis käivad Eestit esindamas. Hetkel meil on olemas ka koondis, Eesti downhilli koondist näete ka raja peal, osadel on siis koondise särgid seljas ja nendes on umbes 5 liiget, kes siis tahavad ka Eestit väljaspool esindada ja selleks parim ettevalmistus üldse on selline mägi, nagu te minu taustal näete, Kütiorg, mis pakub siis väga varieeruvat maastikku. Muidugi peame kõvasti tööd ja vaeva nägema raja ehitajatega, et see maastik annaks meile siis neid väikseid sektoreid, mis oleksid siis võrdväärsed maailmaklassi radadega ja seda ta siin Kütiorus väga hästi suudab teha ka. Ja teine koht, kus meil Eestis on võimalik väga mõnusalt võistlusi korraldada ja me seda teinud oleme, on Kiviõli seikluskeskus, kus meil on ka mitu erinevat rada ja mitmel korral oleme väga edukalt seal Eesti meistrivõistluseid pidanud ja siis krooninud meie meistrid. Hästi, pane! Ei ole siin väga Päike hüppab meie hüppeid. Esimest hüppab ja viimast hüppab ja hüppab üle. Ja sai üle. Sellise suurürituse taga nagu Eesti meistrivõistlused ja Balti downhilli karikasari on hästi palju erinevaid inimesi, hästi palju erinevaid toetajaid, nagu te mu taga näete ka. 1000 tänu nendele kõigile, kes te näete vaeva, tulete, niidate, ehitate radasid, taote poste maa sisse, kaevate kurve, suure vihma ja väga külma ilmaga. Vahepeal on ilm palav, vahepeal on külm, sääsed söövad. See on kõik raske töö ja vaev, aga tänaseks oleme saanud selle Eesti meistrikate 2025 purki, mis oli ühtlasi minu 10. juubel korraldamaks seda üritust ja siit edasi saab ainult ülesmäge minna. Kõik, kes vähegi leidsid endas huvi, siis kirjutage Funtimes Crew'le Instagramis, et kus Eestis sõita saab ja me kindlasti vastame ja aitame teid ratta peale ja mäele. Ja näeme juba järgmine aasta Eesti meistrivõistlustel.